Aleksis Zorbas ili Georgios je roden vo Katerini, severna Grcija. Se oženil so Eleni, kjerka na bogat sopstvenik na rudnici koja je počinjala na 36-godišna возраст. Po ova tragedija Zorbas so svojata 11-godišna kjerka Ekaterina vo 20. godini kupil rudnik vo Dračevo i vo Zelenikovo. Kjerkata i tatkoto živejele vo hotelot Lovec, denešen Bristol. Ekaterina, malku pred njegovata smrt, se omažila su vidniot skopski trgovec Niko Jada, so kogo podocna se preselila vo Belgrad. Imale i sin Vangel, koja začuval jedinstvenata fotografija od svojot dedo. Spasenija Kitanovska, staratelna semejnata grobnica vo koja počiva Zorbas i bliska rodnina na Ekaterina, vo 1991. godina reče: Točno je, Aleksis Zorbas, čije pravo ime beše Georgios, je pogreban vo Skopje i počiva vo grobot na mojite roditelji. Tamo je Skopje, grad moj ljubav bliže, što mi rasute sni. Večno ga ja sam